Ég lappa hann að svið og sá 8000 trillta einstaklinga. Já, þetta byrjaði sér að í ársbyrjun 2016 þá fæ ég símtal frá umboðsmann Reykjavík dætra. Sunna Ben sem sagt benti á mig en hún var búin að spila með þeim alveg frá upphafi. Þær voru að fara á Evrópatúr sumarið sem hún gast ekki með á. Og ég fekk þarna stuttan hálftíma til að svara hvort að ég væri að fara á Evrópatúr með Reykjavík dætrum. Ég þekkti engan í bandinu en ég ákvað að segja já og kýla á það. Og spiliðum út allt og stærstu tónleikarnir voru líklega á Hróaskeldu. Þar sem að ég labbaði hann að svið og sá 8000 trillta einstaklinga og þú veist, íslenska fánan, bara risastóran. Og hérna, það var geggjað, þetta var episkasta moment lífs mín, seldi ég sko. En við sagðist heldum áfram á túraðna og á Spáni er svolítið langt lið á sumarið og ég búin að hlusta á hérna, hliðaprojekt sem með tveim meðlimum úr Reykjavík dætrum Sölku Vals og Jóhann Rakel og þær heita Cyber og byrja mig að spila með sér og aftur segi ég já og þarna er ég komin í tvær rappljósetir á einu sumri og spila mikið með þeim. Ég er farin að rappa og syngja miklu meira með þeim og gera mitt eigið sem að var raunin ekki raunin í Reykjavík dætrum. Og þá varði ég að setja mér markmið að gefa út lag með Reykjavík dætrum. Og ég hringi í Björn Val og sem er geggjaði producent, hann á Þetta má með Netsmjör og Gauta og Reykjavík með Gauta og fullt af trilltum lögum. Hann er strax til samstarf, nema hann er akkurat að fara erlendis, er að fara til Parísar með kæristunum sinni, en gerir samt fyrir mig beat bara í flugulinni og sendi mér demo þeirra lendir sem heitir París og ég hlusta það og finn bara strax að þetta er algjörlega það sem ég var að tala um. Kolfinn á Steinun vinna svo þetta lag áfram með mér. Við hittumst næst í Grænlandi. Þá erum við búin að vinna í laginu í sikkur lagi og það er ansbyrjuð að mótast og fyrir svo bara strax í stúdíó þegar við komum tilbaka. Og þá er þetta eiginlega bara nellt, sko. Við frumflutum síðan lagið í listasafninu á Iceland Airwaves. Þannig, já.